Ӕппӕты фыццаг нӕ горӕт ардыгӕй райдыдта. Ацы горӕт уыдис дӕлӕ Армянский уынг кӕй хонынц, Хёйонг уыдис, ӕндӕр нӕ уыди, мӕ иууылдӕр Ирыхъӕуы ам уыдысты. Ам адӕм кӕрӕдзи зонынц, кӕрӕдзийӕн кад кӕнынц, кӕрӕдзийӕн ӕгъдау кӕнынц. Мӕ Ирыхъӕу цы хъуыддӕгтӕ ис, Ирыхъӕу цы ӕгъдӕуттӕ ис, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хъӕуты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ вӕййы. Мӕ ам алцы хъуыддаг дӕр иумӕ кӕнынц, иумӕ. Сӕ хорз дӕр, сӕ цин дӕр, сӕ зиан дӕр иумӕ. Кӕрӕдзиуыл фидар хӕцынц. Ӕцӕг ирон сых стӕм, ирон хъӕубӕстӕ стӕм. Тынг зӕрдиагӕй архайӕм нӕ ирондзинад, цӕмӕй сӕфт ма уа, ууыл. Куыддӕр афтӕ рауадис, ӕмӕ Ирыхъӕу мӕнӕ хицӕн хъӕу куыд у, афтӕ у. Нӕ цин дӕр, нӕ зиан дӕр вӕййы иумӕ. Ерды мӕнӕ уӕладзыг стыр хӕдзӕрттӕ куы рцыдысты арӕзт, уӕд фӕкъаддӕр ис хабар, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм алы хъуыддаджы дӕр кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууӕм. Мах Ирыхъӕу схъомыл стӕм, сывӕллӕттӕ уӕвгӕ мах тызмӕг ныхас никӕмӕй фехъуыстам. Мӕ ма Ирыхъӕуӕн дӕр йӕ цымыдисаг хабар уый у, ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ хӕстӕг сӕ зӕрдӕтӕм райстой горӕтаг культурӕ ӕмӕ сӕ рагон фыдӕлты гъдау дӕр бахъахъхъӕдтой ӕмӕ ирон ӕвзаг дӕр бахъахъхъӕдтам мах. Ирыхъӕу, уырыссагау Осетинская слободка, Дзӕуджыхъӕуы хуссайраг хай. Йӕ райдианыл нымад у Штыбы фӕзуат. Мах бӕнӕ уынӕм ӕрдз, кӕцы алы ирон адӕймаг дӕр уыны, зоны йӕ Ирыхъӕуы цӕрджытӕй, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй, фӕлӕ уыцы фӕзуатӕй куы акӕсӕм нӕ ивгъуыд цардмӕ, уӕд фыццагдӕр зӕгъын хъӕуы, мах кӕй лӕууӕм ирон адӕммӕ зындгонд куыд у, афтӕ Дайраны ком кӕй хуыдтой кӕнӕ Арвы ком кӕй хуыдтой нӕ фыдӕлтӕ, уыцы комы бацӕуӕны. Уыцы комӕн уыди стыр ахадындзинад. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уыцы ком уыди зын фӕндаг, Терк уым калди, ӕмӕ ууылты цыдысты базарады куыст чи кодта, кӕй фӕрцы уыди ахастдзинӕдтӕ скӕсӕны бӕстӕтимӕ, стӕй ӕфсӕдтӕ ууылты цыдысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон махӕн вазыгджын у ацы фӕндаг чи у фӕсхохмӕ, уый. Быгъуылты Дзӕуӕг уыди фыццаг фыццаг адӕймаг, кӕцы бынат равзӕрста, куыд ӕй равзӕрста, бынатӕн йӕ ахадындзинад зыдта Дайраны комы бацӕуыны ӕмӕ бындур уымӕн ӕрывӕрдта Быгъуылты Дзӕуӕг, зӕгъгӕ. Уый ӕрмысгӕ хъуыддаг нӕу, исӕгдзинад у, ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕрмысӕн нӕй нӕдӕр уӕлдӕфӕй, нӕдӕр донӕй. Фарст афтӕ вӕрд уыдис ӕмӕ афтӕ вӕрд у, Быгъуылты Дзӕуӕг у бындурӕвӕрӕг ӕмӕ Дзӕуӕджыхъӕу дӕр уымӕн схуыдтой. Уымӕн ӕмӕ хъӕуӕй райдайы горӕт. Горӕт сӕвзӕр афтӕ, кӕцы ран и базардзинад, исбон дзы ис, хъӕздыг адӕм дзы цӕры. 1700 цыппӕрӕм азы Быгъуылты Дзӕуӕг кӕм ӕрбынат кодта, уыцы ран фидар Владикавказ, зӕгъгӕ, самадта Уӕрӕсейы паддзахад. Уыцы фидары алыварс ӕрцардысты хӕхтӕй ӕрлидзгӕ адӕм. 1760 азы Дзӕуджыхъӕу райста горӕты ном. Афтӕмӕй ныр Ирыхъӕу кӕй хонынц, уыцы горӕты хайӕ ӕмӕ йӕ цӕрджытӕй райдыдта Дзӕуджыхъӕуы истори. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ирыхъӕуккаг дӕн ӕмӕ нӕ бакомкоммӕ цардысты зӕронд лӕгтӕ. Баймӕтаты Затте, Куындыхаты Вано ӕмӕ Абайты Хъамбол, зӕгъгӕ, нӕ, нӕ кадджындӕр зӕронд лӕгтӕ. Ма уыдоны хсӕн-иу ӕмӕ мӕ-иу бацыдтӕн ӕмӕ-иу ӕнӕхъӕн бон семӕ бадгӕйӕ фӕдӕн, уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц хъарм ӕмӕ уыйбӕрц цыдӕр тыхтӕ сӕм-иу уыди ӕмӕ сӕм-иу сывӕллӕттӕ сӕхи хастой зӕрдиагӕй. Ирон адӕмы фӕсивӕдӕй бирӕтӕ бацыдысты Ирыхъӕуы цӕрджытӕй Уӕрӕсейы хӕстон скъолатӕм ӕмӕ сӕ бирӕ офицертӕ рауадис. Ӕсмӕ ахуыргонд куы нӕ уыдаид Байаты Гаппо, мӕнӕ горӕты сӕргълӕууӕг, уый стыр бынат уыдис. Уӕрӕсе бабар кодта Байаты Гаппойӕн, мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг у, уый дын иу фарста. Райсом ма мӕнӕ Ирыхъӕуы цӕрджытӕй уыдонӕй сӕ иу уыдис Хъантемыраты Тузар, кӕцы Дӕргъӕвсӕй ралыгъд ӕмӕ архайдта, цӕмӕй йӕ фырттӕ размӕ рацӕуой ахуырадмӕ. Уыдонӕй йӕ иу фырт Алибан Хъантемыраты ссис Советон Цӕдисы бӕхджын цирчы бындурӕвӕрӕг. Ӕмӕ Ирыхъӕу сӕрыстыр хъуамӕ уой сӕ фӕсивӕдӕй, семӕ чи цард, уыдонӕй, сӕ историйӕ, сӕ цардӕй, сӕ кадӕй. Колыты Аксо, рухстауӕг, фыццаг ирон сауджын ӕмӕ фыццаг ирон поэттӕй иу, райгуырд 1933 азы. Фӕци Тифлисы духовон семинар. 1961 азы йӕхи хӕдзары байгом кодта ирон чызджытӕн скъола, ахуыргӕнӕг дӕр дзы уыд йӕхӕдӕг, ахуыр сӕ кодта лӕвар. Бирӕ азты куыста сауджынӕй Сыгъдӕг Мады Майрӕмы райгуырды аргъуаны. Ирон аргъуан хъӕдӕй уыдис, стӕй уӕдӕй бындурон скодтой, ӕмӕ ацы аргъуаны мидӕг Колыты Аксо лӕмбынӕг баст у, фидар баст у аргъуанимӕ. Колыты Аксо уыди рухстауӕг, ирон адӕмы хсӕн парахат кодта чырыстон дин, стӕй уыди тынг ахуыргонд адӕймаг ӕмӕ уыди кадджын. Ирон адӕмы аргъуаны кӕрты ныгӕд ис бирӕ ирон зындгонд адӕм, кӕцытӕ бахастой сӕ хӕс куыд хӕсты быдыры дӕр, аивады дӕр, зонады дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ирон аргъуан ахӕм ран ӕвӕрд ӕрцыдис, бӕрзонд ран, комы бацӕуӕны ӕмӕ уынӕм йӕ ахадындзинад. Ирон адӕм цӕуынц иронау, иронау дзы куывд цӕуы, ирон сауджынтӕ дзы уыди. Раджы заман дӕр дӕр иронау ам аргъуыд фӕцӕуы, иронау сауджынтӕ кувын зонынц. Сыгъдӕг Мады Майрӕмы райгуырд аргъуан арӕзт ӕмӕ аргъуыд ӕрцыд 1714 1715 азты. Советон заман йӕ сӕхгӕдтой, йӕ агъуыстытӕ йын бакодтой музей. Нудӕсӕм азты аргъуан фӕстӕмӕ байгом кодта йӕ дуӕрттӕ кувӕг адӕмӕн. Йӕ фарсмӕ лӕууы Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕртындӕсӕм скъола. Ӕз фӕдӕн тринадцати скъола. Ацы зылды тринадцати скъолайы хуыздӕр скъола нӕй. Иронау дӕр алцӕмӕй дӕр хъуамӕ адӕймаг йе взагыл иу фарсмӕ хӕца. Уыцы скъола уыди ӕртындӕсӕм скъола, ӕндӕр ам Ирыхъӕуы скъола нӕ уыди. Мӕнӕй фӕстӕ сарӕзтой мӕнӕ первый скъола, Стӕй уӕлӕ гимнази кӕй хон, 45-й скъолайы уой сарӕзтой фӕстӕ. Ирыхъӕуы ис цыппар скъолайы. Фыццӕгӕм скъола йӕ бӕстыхайы арӕзт ног алайнаг гимназ, ӕртындӕсӕм скъола ӕмӕ Жорж Дюмезилы номыл 45-ӕм гимназ. Уыдонӕй фыццӕгӕм скъола ӕмӕ ӕртындӕсӕм скъолатӕн ис рагон истори, сӕ рауагъдонты хсӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕ. Ацы аз Ирыхъӕуы цӕрджытӕ байдыдтой аразын сӕ кадӕн цырт. Нӕуӕдзӕм азы Цомай Тамерлан мӕрдты дзӕнӕты бадӕг фӕдзырдта, сӕмбырд кодта фӕсивӕды ӕмӕ загъта, нӕуӕдз фыццӕгӕм азы Уӕрӕсе чи бахъахъхъӕдта, хӕстмӕ чи ацыди, уыдонӕн цыртдзӕвӕн скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд нӕуӕдзӕм азы ӕмбырд кӕм райдыдтам, уыцы адӕмы списоктӕ Ӕмӕ хӕссӕн ӕмӕ фӕстӕмӕ, афтӕмӕй уӕртӕ Хуссар Ирыстоны 1900 нӕуӕдз фыццӕмӕг азы хабӕрттӕ куы райдыдта, фӕсивӕд аздысты Хуссар Ирыстон бахъахъхъӕнынмӕ гуырдзы куы рбалӕбурдтой, уӕд стӕй та уӕд мӕнӕ нӕуӕдзыккӕгӕм азы мӕхъӕлимӕ цы хабӕрттӕ рауад, уыцы рӕстӕгмӕ афтӕ нӕ ацы хъуыддаг фӕстейы баззадис, афӕстиат стӕм. Мӕ та мӕнӕ ӕсӕс йӕ райдайӕны райдтам, списоктӕ ногӕй фембырд кодтам, рӕстӕгӕй фарон райдтам. Списоктӕ фембырд кодтам, йе сӕ радтам военкоматмӕ, ФСБ-мӕ, цӕмӕй сӕ афтӕ сты, не сты, сраст кӕной. Ӕмӕ Германы цыдӕр хцатӕ сымбырд кодтам. 400 мины мын йе рузы ацыдысты, йе рхца хъуаг кӕнӕм, йе тыххӕй гыццыл къуылымпы кӕнӕм. Мӕнӕ проект скодта, цалдӕр проект скодтой, конкурс объявить скодтам, Гагойты Таймураз мӕ ай проект се ппӕт зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Мӕнӕ Цомайты Тамерлан. Уый мӕм фӕдзырдта, мӕнӕ Аслӕнбег мӕ мын загътой, ӕз мӕхӕдӕг училищейы директорӕй куыстон. Мӕ загътой, кӕд дӕ бон у фӕкӕсын, уӕд нын исты эскизтӕ скӕ, исты проект нын скӕ. Скодтон ӕз дӕр иу цалдӕр проекты, мӕнӕ сӕ Амиры хъӕуы Къостайы клубы. Ӕрӕвӕрдтам цалдӕр хатты сӕм адӕм кастысты Ирыхъӕуы фӕсивӕд ӕрӕмбырд сты. Мӕ проект равзӕрстой. Мэлер уый фӕстӕ ма бакуыстам, макеттӕ скодтон, алцыдӕр скодтон. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кӕд фӕцыдис, уӕд ӕз дӕр ӕм вӕййын, алы бон дӕр ӕм вӕййын, исты хъуыддаг куы вӕййы, вот как авторский надзор кӕй хонынц, мӕн архитекторты хсӕн. Афтӕ дӕр кӕсын, цӕмӕй иу фарсмӕ ацӕуой, фӕлӕ скӕной афтӕ, мӕн куыд фӕндыдис, мӕ хъуыды дарддӕр куыд ацӕуа, афтӕ. Майор уыцы датӕмӕ йӕ цӕмӕй скӕнӕм, уый бӕргӕ нӕ зӕрды ис. Фӕлӕ афтӕ фӕкӕсынхъуаг куы ӕмӕ куыд уыдзӕнис дарддӕр, уый нӕ зонын. Афтӕмӕй ацы проектыл архайӕм. Ирыхъӕуы фӕсивӕд бӕргӕ кусынц алцӕмӕй дӕр. Ӕртӕ цыппар мӕйы мах ардыгӕй цӕугӕ дӕр нӕ кодтам, алы бон дӕр фӕкуыстам ам. Ӕмӕ скодтам, мӕнӕ сарӕзтам. Ныр та Уый мах иууылдӕр зонӕм хӕсты хабӕрттӕ, нӕ фыдӕлтӕ уыдысты, мӕ фыд уыди хӕсты рӕстӕджы, ӕмӕ мах та зонӕм. Фӕлӕ мӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ нӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ, уыдонӕй зондысты мӕнӕ ӕрцӕттӕвӕнтӕ кӕм сты, уыдонмӕ гӕсгӕ хъуыды кӕндзысты, ахӕм ӕвзӕр хӕст уыди ӕмӕ дуне адӕм кӕм фесӕфти. Ӕмӕ тем более мын ам Ирыхъӕуы мидӕг бирӕ адӕм ацыди. Ирыхъӕу ахӕм дынджыр нӕ уыди. Ӕмӕ дзы уӕддӕр мах уже 400 сымбырд кодтам, чи уыдис хӕсты мидӕг. Ирам гыццыл Ирыхъӕуӕй. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ мӕ уарзон Ирыхъӕу ницы ивддзинӕдтӕ баййӕфта, уый раст нӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ цард дӕр ивы, мӕ алцыдӕр баййафы ивддзинӕдтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Ирыхъӕуы рагон цӕрджытӕ чи сты ӕмӕ сӕ фӕлтӕр, ӕрыгон фӕлтӕр, уыдон уӕддӕр бахъахъхъӕдтой цыдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ, цыдӕр ӕгъдӕуттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ хъӕуӕй-хъӕумӕ, сыхӕй-сыхмӕ ӕгъдӕуттӕ бирӕ ис. Мӕн Хуыцауы дзуар сыхӕй фӕкӕнӕм алы аз дӕр, хор куывд дӕр фӕкӕнӕм, алчи алкӕй сых дӕр. Вроде бы мӕнӕ хъӕуы мидӕг куыд цӕрынц адӕм. Город фестӕм бӕргӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ. Хуыцауы дзуар, Ирыхъӕуы кувӕндон. Йӕ саразӕг адӕмон хъайтар Гуырцъыты Пипо. Хуыцауы дзуары бон фӕбӕрӕг кӕнынц августы кӕрӕтты. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм, канд Ирыхъӕуӕй нӕ, фӕлӕ республикӕйы иннӕ рӕттӕй дӕр. Хуыцауы дзуары кувӕндон у Ирыхъӕуӕн йӕ кадджындӕр бынат, йӕ кувӕн бынат. Йӕ сывзӕрды цау нӕм мах замантӕм ӕрбахӕццӕ и таурӕгъы хуызы, фӕлӕ уый уыди ӕцӕг хабар. Сӕвзӕрд 1895 азы ӕмӕ баст у Гуырцъыты Пипойы номимӕ. Уӕды рӕстӕджы Ирыхъӕуы цӕрджытыл стых и ӕвзӕр низ. Ӕмӕ цалдӕр мӕймӕ бирӕ мингай адӕм сӕфты къахыл ӕрлӕууыдысты. Уӕд Гуырцъыты Пипо Ирыхъӕуы цӕрӕг зылди хӕдзӕрттыл, ӕххуыс кодта рынчынтӕн, ныфсытӕ вӕрдта уыцы бинонтӕн, кӕмӕй фӕхъуыди низы фӕрцы, уыдонӕн. Афтӕмӕй сусӕгӕй йӕхӕдӕг ӕхсӕвӕй-бонӕй Хуыцаумӕ куывта, цӕмӕй Ирыхъӕуы цӕрджытӕ фервӕзой уыцы ӕвзӕр низӕй. Уӕд иу цалдӕр рӕстӕг куы рацыди, уӕд йӕм йӕ фыны ӕрбацыди лӕгты дзуар. Ӕмӕ лӕгты дзуар ын ахӕм фарста радта: Дӕхи нывондӕн ӕрхӕссис, цӕмӕй адӕм фервӕзой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Пипо радта разыйы дзуапп. Уӕд лӕгты дзуар амонын райдыдта Пипойӕн, цы скӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Мӕ йын загъта, рауынаффӕ кодта, хъуамӕ Пипо ацыдаид уыгӕрдӕнтӕм ӕмӕ фос кӕм хизы, уыцы ран ссардтаид урс гал. Уыцы урс гал та рацыдаид ӕм йӕхӕдӕг нывонды хуызы. Уӕд Пипо хъуамӕ ӕрзылдаид уыцы урс галимӕ Ирыхъӕуы уынгтыл ӕмӕ лӕгты дзуар ын бафӕдзӕхста, кӕмдӕриддӕр ӕрлӕууа уыцы гал ӕмӕ кӕм ӕрхуысса, уым хъуамӕ ды саразай кувӕндон Хуыцауы дзуары номыл, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ хъуамӕ зонай, ӕмӕ адӕм ирвӕзын куы райдайой, уӕд ды дӕ цардӕй фӕхицӕн уыдзынӕ. Пипо бамбӕрста, хабар цӕй мидӕг и, уый, фӕлӕ разыйы дзуапп радта. Уӕд куы райхъали, райсомӕй раджы сыстади, цыдӕриддӕр ын бафӕдзӕхста, лӕгты дзуар уыдон ӕдӕппӕтӕй дӕр сыххӕст кодта. Бацыди уыгӕрдӕнтӕм, урс гал йӕ размӕ рацыд, ӕмӕ гал йӕхӕдӕг зилын райдыдта Ирыхъӕуы уынгтыл, ӕмӕ йын алы бинонтӕй дӕр иу йӕ сыкъатыл бабастой хӕцъил, ну, ирон ӕгъдаумӕ куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ. Уӕд мӕнӕ ацы ранмӕ куы рбахӕццӕ и урс гал, Пипо йӕ фӕдыл, афтӕмӕй уӕд ӕрхуыссыди иу ран. Ӕмӕ йӕ бамбӕрста, Пипо ацы ран кувӕндон аразын хъӕуы. Кусарт скодтой, ӕнӕхъӕн Ирыхъӕуӕн куывд сарӕзтой, Хуыцаумӕ скуывтой ӕмӕ иу цаумӕ гӕсгӕ Пипо изӕрырдӕм ахицӕн и йӕ цардӕй. Иннӕ хабӕрттӕм гӕсгӕ та Пипо кувӕндон аразын райдыдта ӕмӕ йӕ куыддӕр фӕци, афтӕ йӕ цардӕй ахицӕн и. Уый, куыд загътон, афтӕмӕй 1896 дыккӕгӕм азы уыд. Ер уӕдӕй нырмӕ ацы кувӕндонмӕ Ирыхъӕуы цӕрджытӕ цӕуын райдыдтой ӕмӕ сӕрды кӕрон фӕстаг хуыцаубон, кӕннод та фӕзӕгӕн йӕ тӕккӕ райдиан фыццаг хуыцаубоны стыр куывд саразынц нырмӕ дӕр ма. Раздӕры заман ӕрмӕстдӕр Ирыхъӕуы цӕрджытӕ цыдысты. Ныр ӕнӕхъӕн сахар ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр бирӕтӕ ӕрбацӕуынц кувӕндонмӕ ӕмӕ уый уӕлдай ӕхсызгон у. Цымыдисаг сты ацы ӕгъдӕуттӕ кувӕндонимӕ баст кувӕндонимӕ цымыдисаг сты ацы кувӕндонимӕ баст хъуыддӕгтӕ. Ӕз мӕхӕдӕг райгуырдтӕн горӕтгӕрон районы 45 азы, фӕлӕ йӕ зыдтон, мӕ фыдӕлты ахстон ам ис, ӕмӕ ардыгӕй ам уӕвгӕйӕ ӕхсызгон мын уыдис, ацы уынгты куы ацӕуон, уӕддӕр ӕрымысын уыцы адӕмы, уымӕн ӕмӕ Ирыхъӕуы дӕр, ирон адӕмы хсӕн дӕр уыдысты дзырддзӕугӕ ӕмӕ кадджын адӕм. Сывӕллӕттӕ-иу куы хъомыл кодтой, уӕд-иу сын алчидӕр кодта арфӕтӕ. Арфӕты, арфӕтимӕ-иу схъомыл сты. Мӕ Ирыхъӕуы сылгоймӕгтӕ хицӕн дих нӕ кодтой, мӕнӕ ай мӕн сывӕллон у, ай та нӕ сыхӕгты кӕйдӕр сывӕллон у. Иумӕ хъомыл кодтам, мӕнӕ алчидӕр уарзта, мӕнӕ буц дардтой, мӕнӕ ӕгъдӕуттыл дӕр ахуыр кодтой. Дӕ уымӕн нӕ зыдтам, скъолайы дӕр. Афтӕ цардысты. Йӕ риу фыццаг куыстытӕн ӕвдыйы загътон. Йӕ уыди къӕсты хӕдзар, мӕнӕ уыди Гадиты хӕдзар, уый уыди Бырнӕсты хӕдзар, уый уыди уыдоны хӕдзар, афтӕ сӕ нымадтон. Ирыхъӕу, Ирыхъӕу уыди мӕ уыди. Махӕн та вообще мах горӕтмӕ нӕ хауы. Мах йӕ ном йӕ уӕлӕ Ирыхъӕу.